Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi dengan Jajan Zahra. Kita mau masak tewel atau gori, dimasak dengan keluak, masakan desa. Ini bumbu-bumbunya, bawang merah, bawang putih, lada besar sedikit, miri, tumbar, gula jawa, keluak, lengkuas, daun salam. Oke, kita ulek bumbu dulu. Kita haluskan bumbunya dulu, kasih garam, cowoknya kecil, sedikit-sedikit saja. Melepek. Lanjut dulu ya pemirsa, penuh, ini harus penuh tenaga ya kalau nguleknya. Oke, lanjut. Yang terakhir keluaknya. Oke, sudah selesai pemirsa. Ini sudah dihaluskan, kita taruh dalam air sini, dilarutkan. Satu sendok kaldu jamur, garam 1 sendok,
Saya nggak mau nanti gulanya. Oke, kasih santannya karena banyak buatnya. Ya, kita aduk dulu ya. Oke, kita masukkan bumbunya ya. Ini tadi saya sudah tak tata di kuali. Santan, ini santannya masukkan, kuas, daun salam, nah biar enak. Dengan daun salam. Oke. Gula, gulanya terus. Gula Jawa. Oke, tak kasih telur nih. Lepas itu ditutup. Ini pemirsa seperti ini. Nggak ketuk. Susah.
Oke, kita tutup. Nyalakan api. Oke. Sudah jadi pemirsa. Sampai di sini dulu pemirsa. Nanti disambung lagi dengan resep-resep berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat! Cukup sampai di sini dulu ya pemirsa. Nanti sambung lagi resep-resep berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat!